Acá tenemos una XR 150, impecable está esta moto, pero golpea el motor, es como que quedó sin aceite, manifestó el dueño. Pone en marcha. Aparte de eso, la moto empezó a humear mucho, levantando aceite este motor. Ahí se ve que tiene todo aceite. El ruido que está golpeando es el pistón. Ahí vamos a mover con este nosotros y se va a escuchar acá. Ese es el faldeo del pistón. Al quedar sin aceite se habrán comido los aros y también gastó el pistón. Igual debe tener una marca dentro seguramente, falta de aceite. Desarmamos el cilindro y sí, efectivamente es el pistón, ¿no? Ahí vemos cómo se mueve.